Qamlla merecenki tukuy alabanzata, adoracionta, ñañay turikuna. Mañakuy, qayakuy Dios Taytanchikman, payqa kaypi laduykipim kachkan. Manam sapallanchikchu kanchik, paymi ñuqanchikwan kachkan, prometiwasqanchikman hina payqa kachkan tutapas punchawpas ñuqanchikwan. Chaya graciasta qusun payman hatun kuyakuyninmanta, hatun misericordianmanta. Gracias Taytay, gracias niñayay turi. Imatataq quchwan Dios Taytanchikpa obra ruwasqanta, kay hatun salvación quykuwasqanchikmanta, hatun regalo quykuwasqanchikmanta. Solamente agradecekusunchik tukuy sunqunchikwan, kichariy sunquykita, kichariy hinaspa alabay adoray Dios Taytanchikta. Alabaykim, adoraykim, hanaq pacha kay pacha unanchaq Tayta yupaychaykimi. Kallpanchaykuway, yanapaykuway, icha kallpaykipas tukurunña, paytanchikmi kallpanchasunki. Paymi mana kallpayuq uku kallpanchakuq. Chuyaychaykuway sunquyta vidayta ni. Chuyanchaykuway Dios Taytallay, qamqa chuyam kanki, yawarnikiwan lavaykuwayku, limpiaykuwayku, hisopuykiwan Dios Taytallay. Hinaspa kunan Taytay rimariwayku, glorificakuya Taytay lecturaykipi, himnoykipi, coruykipi. Glorificakuya Taytay testimonioykipi, bendeciykuwaykuya Taytay cada uno wawaykiman Dios Taytallay. Kay qichwa llaqta wawaykikunam necesitaniku qanmanta. Kay qichwa llaqta Taytay, Perú suyu Taytay. Arequipa, Cusco, Ayacucho, Andahuaylas, Apurímac. Aleluya, Puno, Azángaro, Juliaca, lliw llaqta Taytay. Kay Perú suyu qichwa rimaq wawaykikuna. Taytay, chaskiykuy alabanzayta, adoracionniyta, niñayay turiykuna. Yaykuy chuya wasinman Dios Taytanchik alabaq, adoraq, yupaychaq. Gracias Taytay, qampaqmi tukuy alabanza, qampaqmi tukuy adoración. Gracias Señor, aleluya, kaypim kachkanki Dios Taytallay. Ñañay turiykuna, ñawinchaykusunchik Dios Taytanchikpa palabranta, hermananchik Estefani apamuwasunchik. Taytanchikpa sutinpi rimakaykamuykichik ñañaykuna turiykuna. Chaynaqa Taytanchikpa qillqanta qhawaykusunchik. Salmos pachak rakipi hukmanta puntaman. Hanaq pacha Dios Taytapa sutinpi, Churillan Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Khaynatam nin kay qillqa. Kay pachapim llapallan yachaqkuna Diosman kusikuywan takiychik, Tayta Diosta kusikuywan hatunchaychik. Payqa pay qayllanman kusikuywan hamuychik. Tayta Diosqa Dios kasqanta riqsikuychik. Paymi unanchaqninchikqa, runakunam kanchik, llapanmi kanchik. Michiqniypi ovejakunam kanchik. Templopa punkunta yaykuychik, graciasta qustin. Pationman yaykuychik, yupaychastin, graciasta quspa, sutinta hatunchaychik. Tayta Diosqa ancha allinmi, wiñaypaqmi kuyakuyninqa, wiñaypaqmi chiqap kayninqa. Amén. Gloria a Dios. Ima sumaqmi Dios Taytapa palabran. Kunanya hermananchik Eugenia Butrón apamasunchik himnokunata ñañay turiykuna. Dios Taytanchik saminchasunkichis ñañaykuna turiykuna chaynallataq sirvanchis Esther Castillotapi rimaykukuni. Kay tardipi Diosninchista graciasta quni kay sumaq himnokunawan Dios Taytanchista alabaykusaq Diospaq Churin Cristo salvaqniymi kanki. Diospaq Churin Cristo salvaqniymi kanki, ñuqa churillayki riqsikamullayki, millay wañuymanmi uraykamurqanki, yawarniykiwanmi salvaykuwarqanki, yana huchaymanta mayllaykuwarqanki, yana sunqullayta yuraqyaykachinki, salvasqaykin kani qanlla kamachiway, makiykipin kani aswan yachachiway. Kaypi urmaqtiyqa sayarichikuway, wañukullapiqa Jesús pusakuway, salvasqaykin kani qanlla kamachiway, makiykipin kani aswan yachachiway. Kaypi urmaqtiyqa sayarichikuway, wañukullaqtiyqa Jesús pusakuway. Dios Taytanchik saminchasunkichis ñañaykuna turiykuna. Kunan ña himnokunawan Dios Taytanchik alabaykunchik, kunan hermananchik Anita apamasunchik corokunata, huk corota alabaykusunchik tukuy sunqunchikmanta. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani, ama puni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipunim paña makiwan. Takyachikusqaykipunim paña makiwan. Huk kanmi Taytanchik sumaq kuyakuq, huk kanmi Taytanchik sumaq kuyakuq. Yachanim, yachanim pay kuyawasqantaqa, yachanim, yachanim pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesusllaymi sunqullaypi kawsan, pay Señor Jesusllaymi sunqullaypi kawsan. Amén, gloria a Dios, aleluya. Kunan ya hermananchik Anita corokunawan. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristumanña, iñiy Jesucristumanña. Sunquykiwan iñispam salvo kallanki. Sunquykiwan iñispam salvo kallanki. Iñiy Jesucristumanña, iñiy Jesucristumanña. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy. kay Dios Taytanchikman yupaychaykunchik kurukunawan. Kunan ya testimoniota uyariykusunchik, huk kurutay takiykusunchik maskay Diosta. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Suyasaqraq nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki maskay Diosta. Suyasaqraq nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki maskay Diosta. Kunan ya ñañay turikuna testimoniota uyariykusunchik Dios Taytanchikpa obra ruwasqanta hermananchik Eusebia Cuya apamuwasunchik. Dios Taytanchik bendecisunki ñañaykuna, kunan ya testimoniota willakaykamusaq. Imaynas kasqani mana Dios Taytata riqsispa imaynas kachkani ñuqa kunan. Y ñuqa karqani huk napa mama taytaypa ukunpi mama taytaymi mana allinta kawsakuraku. Imayna mama taytay vida pasqan qhawarani warma kaspay tumakuyllapi, sinkakuyllapi, maqanakuyllapi, chay ukupim ñuqa kawsarqani. Mamaykum karqa, taytaymi karqa tuta brujullaman na criyikuq. Paykunamanmi hapipakuran, paykunam vidanchikta arreglanqa nispa, pero manam tarirakuchu. Peormi chay brujukunata qatikachasqanraykum peor ñuqayku vidayku karqa. Chay ñakariypim ukunpim ñuqa kawsarani, llumpay, llumpay ñakariypi. Mama taytaymi viciopi kara, total alcohólica mamay kara. Mana ima atirachu ni brujo ni ima atirachu chay mamayta cambiayta. Ñuqa warma kasqa qawarani mamayta, trago botellanlla apikusqalla puriq, kukallanta akuspan puriq. Mamallaymi karqa totalmente maqachikuq papaywan tomasqanrayku. Chayta qawaspaymi ñuqa waqarani, imaynaraq kay mama taytay kanman allin nispay. Chaymi ñuqapas mana allinpi kaspaymi vida metikurani qhariman, chayraykum ñuqapaq peor kara waqay, ñuqapaqpas mana allinchu viday kara. Chayraykum chaypi ñuqapas igual mamaymatapas más peor ñuqapaq viday kara. Ña wawayuqña karani hinaspay mana allinta kawsachkaptiykum taytanchik tariykuwaraku. Dios tayta palabranta willaykuwaraku punchaw wasiyman chayaramura justo mamaymi chay iquyasqa kachkaptin. Chaypi willaykuwaraku huk tayta Dios taytapa churin. Hinaspa niykuwaraku, imanasqam kaynataña maqanakunkichik? Dios taytam kawsan, Jesucristom runapa vidanta cambian. Mana imapa atisqantam Dios tayta atin. Asukaykamuychik Dios taytaman nispa, Jesucristom sutin nispa. Chaymi ñuqa nirani tayta mamayta, Jesucristoman asukuykuychik icha chayqa papanchik atirusunkiman Dios taytaqa nispa. Pero manam atisunkichik brujupas imapas nispa. Chayraykum chay punchaw riqsikuykuraniku Dios taytata. Chaykamura Dios taytapa palabran chay punchawmi ñuqapaq kusikuy kara. Y chay punchawmantam qatikuniku Dios taytata, mamayniypas papayniypas ancianokunaña kunankama pero qatikuchkan papanchikta. Ima sumaqtam papanchik milagrota ruwaykura. Y chay milagro ruwaykusqanta qawaykuspaymi ñuqapas qatikuni kunankama. Kay Lima llaqtaman ripukamuraniku mamayni, papayni, esposoy wawaykunawan. Kay Lima llaqtapipas qatikuraniku papanchikta, pero huk law denominacionpi. Mana como debe sertachu qatikuraniku, mana allin yachachikuy kasqanrayku, munaspalla riraniku huk law iglesiapi. Chaynapi kaypas Dios tayta quykuwaraku negociota, bendeciykuwaraku papanchik, porque ñuqa maskarani papanchikta, maypitaq allin palabrata tariruyman allin yachachikuyta nispay. Chaymi Dios taytata mañakuptiy, quykuwara papanchik, ñuqa mañakurani, wawasapa kani. Chay wawaykuna, achka wawaykuna kara, chayraykum mañakurani papanchikta. Kay wawasapam kani, kay Lima llaqtapi maypiraq tarisaq, imaywanraq uywasaq, pero Dios tayta bendeciykuwara, imaswan Dios tayta qatikuy. Waqastinpas, unqusqapas Dios tayta qatikuy. Chaymantam ñuqa papachata qatikuni hinaspaymi ñuqa payta mañarqani ñuqa maypim allinta tarisaq nispay. Porque manam allin yachachikuykurqachu huk lawman ichapas. Chaymi ñuqa uyariykurani televisorpi, hinaptinmi chayaykachiwarqa Movimiento Misionero Mundial nisqanman. Y chaypim ñuqa allin yachachikuyta, allin doctrinata tariykurani. Chaypim ñuqa allinta qawarikurani. Ima sumaqmi papanchikqa kasqa. Y paytam qatikuchkani, sumaq sumaq kuyakuynintam tariruni, hinaspaymi qatikuchkani. Hamunmi sasachakuy, waqay, ñakariy, pero papanchikwanmi puntaman richkani. Sumaqmi papanchik riqsikuyqa kasqa. Ima sumaqmi kay sasachakuy, kay pandemia nisqan ukupipas kachkaniku, wawaykunawan unidos, wawaykunawan kuska kaypi bendecisqa, mana mesaypi faltanchu mikhunaypaq, papanchik uywakuwachkanku. Ima sumaqmi papanchik kuyakuqmi kasqa. Kananqa tukuy kushayan papanchik qatikuchkaniku, papanchik milagrota ruwarun ñuqaykupa vidaykupi. Dios Taytaya bendecisunkichik ñaykuna kaykamallam ñuqa testimonio. Amén. Ñañay turikuna, ima sumaqmi kay testimonio uyarikunchik, kunan ya uyarikusunchik. Dios Taytanchikpa palabranta mamanchik sierva Esther Castillo apamuwasunchik. Tukuy sunqunchikwan ya uyarikusunchik ñañay turikuna, palabrantam necesitanchik, yarqachikunmi almanchik ñañay turikuna. Sunquykita ya kichari, imatapas qunqarispa ya Taytapa palabranta chaskikuy ñañay turi. Kaykamallam ñuqawan siervanchik Esther Castillo apamuwasunchik Dios Taytanchikpa palabranta, Dios Taytanchik ya bendeciwasunchik hatunpi. Aleluya, aleluya. Ima sumaqmi kay testimoniokuna, kay dirección, amén. Napaykuna hermana Lili, qamkuna llapallaykichik participaqkunata, Tayta Dios saminchasunkichik, amén. Llapallaykichiktam kunan saminchaykuykichik, ñañallaykuna, turallaykuna, Tayta Diosninchikmi kawsan, amén. Aleluya, Tayta Diosninchikmi kay warmikunata uqarirun, Tayta Dios sirvinanpaq, llaki vidanmanta yaykurachimun allin kusikuyman, chaymi paykuna testimoniokunata qun, manam paykunaqa wak pagarunchu imataq wak rimananpaq nichkanki, pero manam paykunaqa kikinmi yachanku Cristo vidanman hamusqanta, hinaspam paykuna musuq kawsaypi testimonionta quchkanku sumaq sumaq imaynam Tayta Dios obra ruwasqanta. Ñuqapas kachkan testimonio Tayta Diospas chayamura vidayman kusisqa kawsayman churawananpaq. Amén. Saludanim, aleluya, llapallan kay iglesia San Pablo iglesiata, hinaspapas Próceres iglesia, kay Tayta Diospa iglesian tukuy lawpi, kay San Juan de Lurigancho, tukuy lawpim kachkan runa simi rimaqkuna. Tayta Dios saminchachun llapallanta, wak Huancavelica lawpi, amén. Tayta Dios saminchachun ñañanchikunata, turinchikunata, Pastor Cecilio Janto, Tayta Dios saminchasunki, amén. Paypas llamkachkan quechua rimaqkunapi, runa simi rimaqkuna ukupi, wak Andahuaylas, Pastor Noehuari, Tayta Dios saminchasunki, Pastor Teodoro Ramírez, allin Ayacucho, amén. Aleluya, Cuscolaupi, amén. Tuaxicuani, Abancay, amén. Waka Curahuasi, amén. Pastor Rubén, Tayta Dios saminchasunkichik llapallaykichikta, amén. Aleluya, Pastor Agapito Ponolaupi, Tayta Dios saminchachun Arequipa tukuylawpi, amén. Kusisqam rikukuniki Pastor Francisco, paypas kunan, amén, llamkachkan quechuakunawan. Aleluya. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta, ñam qawaykunchikña, ñañanchikkuna imaynam Tayta Diosman takin suma sumaqta, kunan ya qawaykusunchik Tayta Diospa qillqanta. Amén, damakunam kay dirigichkan, paykunam nimun rimapayawayku, imayna ñuqayku kancharinayku, imayna ñuqayku mana manchakunaykuchu, chaymantam ñuqa kunan rimasaq. Amén. Aleluya, kay mundopiqa sasachakuykunam kan, pero Tayta Diospa palabranchikmi kusichiwanchik. Amén. Aleluya, llapallan llaqtakuna, Bolivia, tukuylaw mayman chayasqanchik, Tayta Dios saminchasunkichik. Amén. Isaías libropi kichaykuychik, Diosninchikpa qillqanta, amén. Gloria a Jesús, Isaías libro, amén. Antiguo Testamentopim kachkan, 60, no, Isaías 60, amén. Huk iskay, aleluya. Isaías 60, huk iskay, 1, 2. Amén. Kichay Tayta Diospa qillqanta, manachu Bibliayki kan? Mana Biblia kaptinqa sasam sasam vida, porque mana kanchu qam ima Tayta Dios tapuykunaykipaq. Bibliaqa Tayta Dios tapuykunanchikpaqmi, Tayta Diosta uyarinanchikpaq, voluntadnin yachananchikpaq. Kaymi kunan warmikunata Tayta Dios rimarinqa. Quechua rimaq runa simi rimaqku warmikunata, iglesianta ari llapanta riman qharikunatapas, pero especialmente warmikunata. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Warmikuna nin, hatarispa kanchariy. Akchiqniykim chayaramun. Tayta Diospa achkiyninmi kanchariykusunki. Kay pachatam tutayay intuykun. Tutayaymi nacionkunata pampayaykun. Qamtam ichaqa Tayta Dios kanchaykusunki. Achkiriyninmi kawsaykipi qawachikunqa. Tayta Diospa achkiriyninmi qampi qawachikunqa, qampa kawsaykipi. Taytallay Diosllay, graciastam qunki, Taytay, quyki qamta, hatun Dios kasqaykimanta, hatun atiyniyuq kasqaykimanta, llakipayakuq kasqaykimanta, kuyakuyniyuq kasqaykimanta, Taytallay Diosllay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, Taytallay Diosllay, kunan yari almakunata salvay, kunan Taytay warmikunata rimapayay, wakinkunam llakisqa, wakinkunam unquypi, qamya kunan Taytay rimapayaykuy, imaynam hatun kanki voluntadniyki hatun kay runa simi rimaqkunapaq, llapallan iglesiaykipaq. Aleluya, wakin warmikunam aswan ñakarinku. Aleluya, wasinpi wawankuna mana, aleluya, kasukunchu, qusanpas a veces nin taytay ñakarichin, pero qamya wischuy chay llapa supay llapa mana allinta, hinaspayki taytallay rimapayaykuy, kusiykachiy taytay, churiyki Jesucristopa sutinpi. Aleluya, gracias taytay. Amén. Aleluya, sayariy ninmi kaypi. Diosninchikqa manam saqiwanchikchu. Aswanmi Diosninchik, aleluya, ñuqanchikta, amén, yanapawanchik, paymi ñuqanchikwan, paymi qawawanchik, paymi uyariwanchik. Wakinkuna mana cuentata qukunchu Tayta Dios rimapayasqanta, Tayta Dios kuyapayasqanta. Amén. Chaymi paykuna llakisqalla, llakisqalla, sasachakuyllapi. Pero kaypim, amén, kay Isaías libro profeta, Isaías profeta rimachkan ñuqanchikta warmikunata, hinaspapas llaqtanta, Israel llaqtanta, iglesiantapas, hinaspam nin, aleluya, hata warmi warmikuna, uy Jerusalén llaqta, hatarispa kanchari, hatarispa, imata hatari? Castellanopi levántate. Amén. Wakinkunam hatari imaynata hatari, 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 hinaspayki kanchari, kanchari. Imataq kanchay, kanchari? Aleluya. Si qam kachkanki tutayaypi, puñuchkanki, tutay tutayaypi, imaynam kay mundopi kachkanchik tutayaypi, runakuna llakipi, kay coronavirus nisqanpi, amén, cuarentena nisqanpi, wasi ukullapi, tutay tutapi, wakinkuna manam luztapas ratachinkuchu, ama luzta gastasunchu, achkallañam hamurunqa nispa, tutayaypi. Quizás kamaykipipas kachkanki, pero sabe imana imatam nin Tayta Diosninchik? Hatari, hinaspayki akchiri. Si qamki tutayaypi, qam luzta hatarichin, kanchari, luzta prendinki, imam pasarun? Kancharin, qawanki. Chaynam Tayta Dios munan qam kancharinaykita. Manam Tayta Dios munanchu tutayaypi kawsanaykita, llakipi kawsanaykita. Aleluya. Chiqanmi Tayta Diosninchik chayaramun. Akchiyninmi chayaramun. Pim ñuqanchikta akchiwanchik kay mundopi? Cristo, Jesucristom akchiwanchik. Mana pay vidanchikpi kaptinmi ñuqanchik kawsanchik tutayaypi, mana umayuq, mana yuyayniyuq, manam ñuqanchik riyta atinchikchu ni kaylawman ni waklawman. Aleluya. Pero Tayta Dios vidanchikman hamuruptinqa ñuqanchik yachanchikmi Tayta Dios mañakuyta, hinaspa ninchik, Taytay, akchirisaq, tutayaypim kani, llakipim rikukuni. Aleluya. Amén. Kanmi ñuqanchik vidanchik, aleluya, a veces ya llumpay llaki. Hamurun unquykuna, a veces ma ñuqanchik piensarqanchikchu kayna llaki vidanchikman hamunanta. Amén. Mana ñuqanchikpa ari wakinpa ya llakikuna, amén. Capaz Tayta Dios qamta rimachkasunki, qam mana nunca piensarqankichu kayna llaki kasqa hamunanta. Hinaspapas llapallanchik mana piensarqanchikchu kay mundopi kayna, aleluya, llaki hamunanta mundopaq, mundopaq, mana iñiyniyuq runakunapaq, achka runapaq, mana negocionkunapas manaña allinchu kachkan, vidanpas achkallaña ayllunkunapas wañurun. Aleluya. Pim chayta piensarqa, hayka runakuna wañurun kunan tiempokunapi. Manam Perú llaqtallapichu, manam tukuy lawpi, llapallan mundopi. Manam pipas ninmanchu ñuqapa nacionniypi, ñuqapa suyuypi manam pipas wañunchu, mana ninchu, chay noticia manam kanchu. Llapallan mundopim, aleluya, llapallan suyupim runakuna wañurun. Chay wañusqanraykun ayllukuna llakisqa, warmikunapas llakisqa, wakin viuda quedaron, wakin wawankuna wañurun. Amén. Quizás qampa ni qusayki wañunchu, ni wawaykipas, pero hukmanta llakikuchkanki. Qam quizás llakikuchkanki, mana mikunaykipaq kanchu, utaq sunquyki nanay nana, mana puñuytapas atinkichu. Pero ninmi Tayta Dios hatariy, hatarispayki, amén, kanchariy. Pero kancharinaykipaqmi necesitanki Cristonchikta. Cristonchikmi kancharichisunki qamta. Cristonchikmi qamta uqarisunki chay llaki vidamanta. Satanás nisunki qam valenkichu imapaqpas, ima kay warmi ignorante warmi ni yachanchu liyta. Aleluya. Hinaspa ñakarichisunki quizás kikin qusayki. Amén. Ima yachanki, ignorante kanki, imapaqmi valenki nisunki. Pero Tayta Diosmi nisunki kunan hatariy, ama chaykunata uyarispayki, Cristo vidaykiman chayaramun, akchiymi vidaykiman chayaramun ninmi Tayta Dios. Hatariy, kusikuy, hinaspa riqsichikuy ima qam kasqaykita, imam qam kanki, Tayta Diospa wawanmi kanki. Manañam qamqa chay kuchupi tiyaruwaqchu. Amén. Unquchkani, manam pipas kuyawanchu, llakim viday, llakim viday nispa. Mana. Hatariy, hatariy. Señorninchik Jesucristo, aleluya. Gloria al Señor. Chay unqusqakunata, llakipi kaqkunata nirqa hatariy. Chaymi ñuqanchiktapas niwanchik, hatariy, hatariy, aleluya. Si ñuqanchik mañakusun Tayta Diosta, Taytay hatarichiway. Siemprem Tayta Dios uyariwasun. Hinaspam pay hatun milagrota vidanchikpi ruwanqa. Ruwanqam vidanchikpi Tayta Diosninchik hatun milagrota. Pim llakichisunki qamta, pim waqachisunki qamta, Cristoman willakuy. Pay, aleluya, chay problemaykita yanapasunaykipaq. Quechua warmi quechua rimaqkunam llakipi kawsanku. Llumpayta Satanás umanman churan, manam valenkichu, manam kuyasunkichu qusayki, wawaykikunapas manam kuyasunkichu. Amén. Pero Cristoman chayarunki, entonces chaypim qusaykipas entiendenqa alli warmi kasqaykita, qusayki wawaykikunapas valorasunki. Amén. Aleluya. Chaymi, gloria al Señor, ñuqanchik mañakusun, qamkuna mañakunkichik. Aleluya, Tayta Dios auxiliasunaykipaq. Unquchkankichu, Tayta Diosmi auxiliasunki. Tayta Diosmi uqarisunki. Aleluya. Payqa, amén, mana munanchu chay ukullapi kanaykita. Amén. Chayllapi mana hatarinkichu, mana qam, aleluya, ni riqsin yachankichu Tayta Dios uqarisusqaykita, ni yachankichu Tayta Dios kuyasusqaykita, Tayta Dios musuq kawsay qususqaykita. Aleluya, sichu Tayta Dios musuq kawsayta quykusunki vidaykipiña, hatariy, amaña llakiychu, kusikuy, iñikuy, hatun Dios vidaykipi kasqanta. Gloria al Señor. Mana paywanqa, aleluya, vidanchik sasam. Amén. Aleluya. Runakunam, aleluya, sapallanku mana pipas kanchu yanapaqnin, pero qamtam ñuqa nisqayki kunan kachkanmi yanapaqninchik. ¿Sabes imam sutin pay? Paypam sutin Dios. Jesucristo paypa sutin. Paymi qamrayku allin kawsanaykipaq wañurqa, Hinaspam kunan pay kimsa punchawmanta, amén, hatarirqa. Amén. Manam payqa wañu sepulturapichu wañusqa kachkan, manam. Hatarirun payqa. Aleluya, hinaspam kawsachkan. Kawsachkan, qawachkasunki. Hinaspa pay munachkan. Imata munanki wawallay, yanapasqaykim. Payqa respetasunkim. Manam payqa nisunkimanchu aceptaway, kuyapayaway, qanwan kawsasaq, ñuqam kani, mana nisunkichu. Qam kikichallaykim voluntadwan asuykunayki. Satanasmi aswan amén, chay Satanasqa mandaqsunki kayna, chayna, aceptanki facilla. Tayta Diosqa manam. Tayta Diosqa ñuqanchikta unanchawarqanchik voluntadwan. Amén. Munasqanchik ruwananchikpaq. Munaspaykim qam Cristota chaskikunki. Munaspaykim qam llakisqa purinki, sapallayki, diablowan. Imayna diablowan? Arí, diablowan purinki. Mana Cristowan purispaqa diablowanmi runakuna purin. Aleluya. Chaymi qam hatarinayki. Huk historiam kachkan, aleluya. Amén. Qam yachanaykipaq. Kay kachkan, kichaykuy Juan, Juan 15. Amén. Libro Nuevo Testamentopim Diosninchikpaq qillqan. Amén. Chay qam yachanaykipaq. Kay imaynam, gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, karqa huk runa. Aleluya, unqusqa runa. Yaqa 39 wata pay karqa paralítico runa karqa. Amén. Paralítico runa, hinaspam payqa mana puriytapas atirqachu. Hinaspam, aleluya, uyarirusqa Cristo. Aleluya, pay kawsasqanta. Hinaspanmi, gloria al Señor, Juan 5, amén. Aleluya. Aleluya, 5:8. Chaypi pay, aleluya, kay suchu runa Bethesda lawpi, amén, hatun milagrota chaskirukusqa. Porque chaypim qam kay runatapas Cristonchik nirqa hatariy nispa. Hatariy, chaysi huk unquq runa liykuy Bibliata. Imaynataq kay yanqachu qillqasqa? Manam. Kay qillqapi qam rikunki kay milagrokunata, chaynallam Cristo ruwachkan kunan tiempokunapi milagrokunata. Amén. Chaypim huk unquq runa kachkarqa. Payqa 38 watañas unqusqa karqa, mana puriy atiq karqa, paralítico runa karqa. Chaymi Jesusñataq qawarispan unay watakunaña unqusqanta yachaspan tapuykurqa. Manachu qamqa sanoyayta munanki nispa. Amén. Tayta Diospas qamta tapusunki ima chaynalla kanki. Manachu qam munanki vidayki cambiayta? Manachu qam munanki sanoyayta? Manachu qam munanki kusisqa kawsayta? Imanasqam kakuylla kakunki? Allinchu kachkan chay vidaykiwan kachkanki nispa. Chay suchuñataqsi nisqa, Señor, amén, manam kanchu pipas yanapawaqniy. Chaysi Jesusñataq nirqa, hatariy, chakanaykita uqarispayki puririy. Amén. Karqa chay chakanan, amén, runakuna kayman wakman apananpaq. Chayta kikiyki uqarispayki puririy nispa nirqa. Imam pasarqa? Puriyta qallaykurqa. Imatam nirqa kay suchuta Cristonchik? Hatariy. Chaymi qamtapa nisunki, hatariy, hatariy. Ama chaypi, amén, kaychu mana chakiyuq hina, mana yuyayniyuq hina, mana makiyuq hina. Tayta Dios qusunki qam makiykita, chakiykita, alli umata qusunki, inteligenciata qusunki, vidayki cambianaykipaq, hatarinaykipaq, ama llakisqalla purinaykipaq. Aleluya. Amén. Librichu kayta munanki? Icha chaynallachu kawsakuyta munanki? Chaymi kay paralíticota nirqa, hatariy. Chaymi ñañallay, aleluya, Tayta Dios munan qampas hatarinaykita. Amalla chay vidaykiwan hawka kanaykita. Hinalla waqaspalla, llakispalla, piraq kay problemayta yanaparuwanman. Qam kapas ninki, imataq ñuqawan kanchu problemay ninki. Manachu kan problemayki? Kachkanmi problemayki. Rumi sunqu kasqaykim problema. Manam hanaq pachaman chayayta atinkichu. Yachanaykim kay munduqa manam, aleluya, allinman yaykunqañachu. Kay mundoqa sasachakuy tiempomanmi chayaramunchik. Bibliapa rimasqanmanmi huchasapa runakunaraykum kay mundo peoranqa, llakiqa masraq hamunqa. Chaymantam Cristo salvasuyta munasunki. Hatariy chaymanta asuykuy Cristoman. Imaynam kay suchu runapas, kay Bethesda lawpi suchu runa sayarispa payta mañakurqa. Hinaspa qawaykuptin Cristo nirqa, imata munanki? Munankichu sanuyayta nispa tapuykurqa. Imaraykum tapuykurqa? Ladunman chayasqanrayku. Chaymi qam karullapi mana uyarikuspalla quedaruwaqchu. Chaypim qam ninayki, ñuqapas necesitani qanmanta. Yanapaykuway, yanapaykuway. Aleluya. Marcos libro, kachkan historiakuna imaynam, aleluya, Cristonchik, aleluya, nirqa, sayariy, sayariy. Amén. Kaypipas kachkan huk hatun historia, yachakuy. Chay historiakunam kan qampas pay Cristonchik kaykuna ruwasqanta yachanaykipaq, hinaspa qampas sayarinaykipaq. Kaypim kachkan, aleluya, kasqa huk runa makinsi chakirusqa. Chay tiempo karqa, amén, aleluya, punchaw, mana imapas ruwana punchaw, día sábado, chay costumbren Israel llaqtapi, amén, día de reposo nisqan, chay punchaw karqa. Hinaptinsi huk runa kasqasqa makin chakiy chaki, aleluya. Pero paykuna chay kachkarqa achka religiosokuna, amén. Liyikapusqayki yachanaykipaq, amén. Marcos capítulo 3, qampas yachanaykipaq. Kay Bibliaqa qillqasqa kachkan Cristo riqsinaykipaq hinaspa iñinaykipaq. Jesusmi huktawan sinagogaman yaykurqa. Chaypim kachkarqa chakisqa makiyuq runa. Fariseokunañataqmi Jesusta watiqachkarqaku. A ver, imatas ruwanqa, watiqarqaku. Imatas ruwanqa wak chaki makiyuq runata. May risqanpim Cristo sanuyachiq. May risqanpim Cristo mañakuqkunata milagrota ruwan. Hinaptinmi kaypi kachkasqa religiosokuna, chiqnikuqkuna, burlakuqkuna, imaynam kunan tiempopipas kanmi chiqnikuqkuna, burlakuqkuna. Chay watiqasqaku kay religiosokuna Jesusta samana punchawpi sanuyarachiptinqa chaymanta acusanankupaq prohibidom karqa. Samana punchawpi, día de reposo, pipas, amén, ima obratapas ruwanankuchu karqa, pero chaypi Jesús kachkarqa. Chaysi Jesusñataq chakisqa makiyuq runata nirqa, hatarispayki kay chawpipi sayay. Hatariy. Kuchuchapich kapas kachkarqa chay chakisqa makiyuq. Pay nirqa, hatarispayki chawpiman hamuy. Runakunata qawachiyta munarqa. Allin ruwana reposo tiempopipas, imay tiempopipas allin ruwana kasqanmanta. Hinaptinmi chayllapi runakunata tapurqa, imatataq kay samana punchawpi ruwayta atichwan? Allin kaqtachu icha mana allin kaqtachu? Runapa vidan salvaytachu icha mana wañuchiytachu nispa. Paykunañataqmi upallalla karqaku. Chaymi Jesusqa, aleluya, rikurqa achkallaña runakuna mana iñiyniyuq hamina. Wakinkuna mana kanchu iñikuynin, chay mana tarikunkuchu milagrokunata, hinalla unquchkan, hinalla suchu, hinalla chayna, hinalla chay kuchuchapi, hatariy ninmi Señorninchik. Chaymi, amén, chay runata nirqa, makikita haywariway, haywariy, apamuy, haywariway. Haywariykuptinsi makin chay ratulla sanuyarurqa. Chaymi ñuqanchik makinchikta haywananchik Tayta Diosman. Tayta Dios, makiyta hapiykuy, vidayta Taytallay cambiaykuy, yanapaykuway. Imaynam, aleluya, Señorninchik mana manchakurqachu chay religiosokunata. Chay religiosokuna manam kaypi imatapas ruwanachu, pero chaypim pay yachachirqa. Kay samana punchawpi allintachu ruwana icha mana allintachu. Ñuqanchik hinallam obrata ruwasun nirqa. Sanuyachina kaptin sanuyachisaqmi. Chayna pay obrata ruwarqa. Aleluya. Gloria al Señor. Karqa chay tiempokunapi, Achkallaña problema, imayna kunan tiempokunapipas problemaqa kachkan, hospitalkunapi hunta y hunta runakuna, wañusqakuna, wakinkuna, aleluya, unquchkanku, manaraq wañunkuchu, mana taytayuq, mana mamayuq, llakillaña, wakinkuna mana wawayuq, ni pipas rinchu, amén, wischusqa tayta mamakunapas llakipim kachkan kunan tiempo, amén. Chaynam karqa, aleluya, huk tiempo kasqas huk wawan, aleluya, huk runa, aleluya, Jairo sutiyuqpa. Hinaptinsi chay punchaw, chay wawan wañurusqa, amén. Marcos 5, amén, 5, 5, aleluya, qawaykusunchik kay verso 41, chaypis wañurusqa Jairopa wawan. Imaynam kunan tiempopi wañuchkan achkallaña wawanchikkunapas, wakinkunapa, amén. Chaypis hinaspansi warmata makinmanta hapiykuspan nirqa, amén, talita kumi, porque paykuna manaña karqachu esperanza, wayqa wañurun, wañurun, pero Cristo pasaykurqa chaypi. Amén. Cristo wasinchikpi kaspaqa, Cristo wasinchikman hamuspaqa, vidanchikman hamuspaqa yanapawasunmi. Chay Jairop wasinman yaykurun hinaspa paykuna waqaspan waway wañurun, waway wañurun, pay nisqa ñuqa yaykuykuspa hinaspan kawsarichimusaq. Cristonchikqa wañusqakunatapas kawsarichirqa. Yacharankichu chayta? Hinalla kawsarichichkan. Paypi confiakuqkunata payta mañakuptinchik. Kaypi paykuna valikusqaku waway wañurun. Amén. Chaypi pay nirqa, Talita kumi, qamtam niyki, hatariy. Amén. Hatariy, hatariy. Mandaykusqa hatarinanpaq. Chaykamamanta pay hatarirparisqa, kawsarirparimusqa. Hinaptinsi chay warma chaylla hatarimuspan puriyta qallaykusqa. Señorninchik Jesucristo vidanchikman hamuptinqa puririnkim. Vidaykim cambianqa wañusqaña hina puriptiykipas. Wakinkunam arí kawsachkan, pero wañusqa hinañam vidan. Kay vidaqa imañach nispa kachkanku. Kay vidaqa manañam vidaychu. Wañuymanñapas nispa kachkanki, pero kawsachkankiraqmi Tayta Diospa voluntadninpi. Tayta Dios kawsakuyta quchkasunki. Ama ya chaynata rimaychu, wañuymanñapas vidayqa manañam valinchu, manañam, manañam, ama chaynata niychu. Aswanmi Tayta Diosta ñuqanchik mañakunanchik kawsachiwananchikpaq. Kunanmi Diosninchik nichkasunki, hatariy, hatariy chay llakimanta, chay unquymanta, chay sasachakuymanta. Cristonchikmi hatarichisunki, payta mañakunayki, pay hatarichisunaykipaq. Gloria a Dios. Paysi 12 watapiña karqa. Llapa runakunañataqsi llumpayta admirakurqaku chay Talita kumi kawsarichimusqanmanta. Jesusmi ichaqa paykunata kamachirqa amam pimanpas willankichikchu nispa, porque pay milagro ruwasqanrayku runakuna qatikacharqa. Imayna chay runakuna mana umayuq runakuna. Allinta ruwachkaptin chiqnichkan. Allinta ruwachkaptin sipiyta munarqa Cristonchikta. Aleluya. Chaymi nirqa ama pimanpas willankichikchu. Pero achka achka runakuna rikuq milagrokuna ruwasqanta, manam pipas paypa ruwasqanta upallalla kayta atirakuchu. Testimonio karqa claro, porque chay wawa kay Talita kumi wañusqaña karqa, llapallan runakuna chay llaqtapi yacharaña wañusqanta. Hatarirun. Imataq pasarun? Cristom hamurura hinaspam ñuqata hatarirachiwan. Ni uyarinim vozninta nin, levántate, hatariy. Hatariruni, kay kawsachkani. Pitaq chayta ruwarun? Cristo. Kawsachkanmi Cristo, ñañay turi. Kawsachkanmi. Ama llakiychu, ama waqaychu. Mañakuy Cristota, asuykuy payman. Makiykita huy, kawsarichiway. Wañusqa hinañam kani. Llakiymi sapa punchaw llaki. Kachkan mikunaykipaq llakichkanki. Qullqichayki kachkan llakichkanki. Wawaykipas kawsachkan, qusaykipas llakichkanki. Imamanta llakinki? Satanasmi llakichisunki. Hatariy, asuykuy Cristonchikman. Aleluya. Ima sumaqmi kay Talita kumi, amén, kasuykurqa. Hinaspa hatun milagro karqa. Runakunañataq, ah, imataq pasarun, hatarirunchu, admirakuspa karqaku. Hinaspa seguramente chay fariseo runakuna ña nirqa, ña kaytam ruwachkan, runakunam riqsichkan, wañuchisun, wañuchisun. Llapallan runakuna qatiyta qallaykurqa Cristota. Aleluya. Entonces, Marcos capítulo 10, chaypipas kachkan hatun milagro. Tayta Diosninchikqa siempre milagrota ruwachkan. Amén. Kaypi karqa huk hatun historia. Chaytapas nirqa hatari, hatari, kunan punchawmi Diosninchik nisunki, Cristonchik nisunki, hatari. Amaña chayna kaychu, cambiay, hatari, hatari. Kaypim karqa qam leenki Bibliaykipi. Imayna kay milagro kasqanta, ñuqa nichkayki Bibliapi nisqallanta, yachachichkayki. Yachachichkayki qam vidayki cambiananpaq, qampas iñikunaykipaq. Cristonchikpaqa paypa paypa milagronqa hatunmi. Achka medicokunapas desahucianku runakunata wañunqañam paqarin, mana wañunchu. Cristo harirun vidanman hatarirachin, paykuna iguallaña purichkan sano y sano purichkanku mañakusqanrayku. Kaypim kachkan huk ñawsa Bartimeo sutiyuq. Amén. Aleluya. Pay, aleluya, Señorninchik Jesucristo Jericó llaqtapi purirqa. Aleluya, chaypim discipulunkunawan obrata ruwachkarqa. Chayna yaykuykamuptin chay Jerusalén, aleluya, chay chayana ñanpi kachkasqa huk huk Bartimeo, amén, ñawsa runa. Kay runa mana karachu, mana karqachu suchu, sino ñawsa. Huknin suchu mana puriy atiq, kay ñawsañataq mana rikuy atiq, ñawsa. Imayna llakim chay ñawsa. Achkam ñawiyuq kachkanku, ñawsa hina. Pero Cristom qamta kunan ñawiykitapas qusunki mañakuptiyki. Kay ñawsa Bartimeoñataqmi chay ñan chay ñanpa patanpi tiyachkarqa. Imata ruwachkarqa kay runa? Limosnata mañakuspa. Chayna runakuna, ñawsakuna, suchukuna mana llamkaytapas atinkuchu. Hinaspam paykuna, amén, limosnallawan purinku, quykuway, quykuway, manam kanchu, quykuway. Capaz qampas chayna kachkanki, manam kanchu, quykuway, quykuway. Imayna mana ñawiyuq hina, suchu hina, pero qamqa ñawiyuq kachkanki. Chaymi qam hatarinayki, manam suchuchu kanki, ñawiykipas kachkan. Chaysi uyarisqa, kay ñawsa runa uyarisqa, imaynam qampas uyarichkanki. Hatun Cristo kawsasqanmanta, hatun Cristo milagro ruwaq kasqanmanta. Kay mana ñawiyuq runa yachasqa, willaykusqaku quizá runakuna, kaypim kachkan Cristo. Ima ñuqapas nichkayki qamta, payman asuykuptiykim vidayki cambianqa. Chay chay mana ñawiyuq runata nirqa, Cristom wak Jericoman chayamunqa, paymi sanoyarachisunkiman. Chay achkallaña runakuna pasaptinsi pay, pitaq pasachkan, imataq pasachkan? Runakuna nirqa, Nazaretmanta kaq Jesuspa hamusqanta uyarispanmi kaynata qayaykachakurqa. Pay yacharqa, amén, Jesús hatun atiyniyuq kasqanta. Qayaykachakuspansi nirqa, Davidpa churin Jesús, llakipayaykuway, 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 llakipayaykuway. Chay discipulunkuna upallachisqa. Upallay, upallay, imatam kay qaparqachan nispa. Amén. Pero Cristo uyarichkarqa. Chaysi uyariykuspa nirqa, apamuychik, qayakamuchkan. Pay qayakuptinchikqa uyariwasunmi. Pay qayakuptinchikqa milagrota ruwanqa. Qaway kayta. Amén. Paymi ichaqa aswanraq qaparirqa. Jesusñataqmi sayaykuspan nirqa, apa qawa qayamuychik chay runata, qayamuychik, apamuychik. Chaysi, chaysi, chaymi qayamuqkuna nirqaku, kallpanchakuy. Hinaspa nin, hatarispa, hatari, tiyachkarqachiki, qamina, tiyaylla, tiyaylla, hatariy, asuykuy, qayachkasunki. Qam qayaptiykiqa payqa asuykamusunki, asuykunaykim. Imataq pasakurqa kaypi? Chay ñawsañataqsi capanta wikutispan pasasqa mana mana kay ñawsa kachkaspa Cristoman. Amén, ima kay capayuq mana ñuqa hatarispaymi corririsaq Cristoman nispa. Hinaptinsi Cristo nirqa, imatataq munanki ñuqa ruwanayta? Imatataq qamqa munanki? Niwanchik sapa punchaw, chaymi ñuqanchik mañakunanchik. Sapa punchawmi Cristonchik pasan ladonchikpi. Qam ni kasunkichu, Ni qam musyankichu, ni qam iñinkichu. Pero Cristoqa ladoykipim muyun. Hinaspa nisunki imatam munanki ñuqa qampaq ruwanayta. Uyari, payqa manam obligasunkichu. Manam payqa librem uywas qamta unanchasurqanki, libre munasqayki ruwanaykipaq. Amén. Pero ladoykipi pasan. Imata munanki? Sichu qam ninki, taytay, kayta yanapaway, wakta yanapaway, yanapasunki. Kay mana ñawiyuq runata, imatataq munanki? Nirqa. Ah, Señor Jesús, ñuqa munani ñawiy, ñuqa munani taytallay kay kay ñawiy qawananta. Ñuqa munani qawariykuyta munallani. Manam rikunichu imatapas, qawariykuyta munallani taytallay. Chayta munani. Manañam kayna kawsayta munanichu. Ima sumaqmi chay Tayta Diosman rimapayaykuy. Jesusñataqsi nirqa, pasakuyña, iñisqaykiraykum qamqa sanuña kachkanki. Imam necesitakun iñikuylla. Qam ninki, Taytay, yanapaway. Chay iñisqaykiraykum Tayta Dios yanapasunki. Ima sumaqmi, ima allinmi, amén, Tayta Diospi iñikuy, ima allinmi kasukuy. Chay ayudantiku nirqa, hatari, hatari, hinaspaykiri, hatarirqa. Qamta nichkasunki, hatari, hatariyta munankichu. Riy, mana munankichu. Mañakuy, mana munankichu. Entonces, imata munanki? Hinalla llakipi kayta. Hinalla wañu wañu kawsayta. Hinalla llapallan problemaykiwan kawsayta. Hinalla Satanaswan infiernota riyta munachkanki. Pero chaynam kanqa, mana munankichu Cristoman asuykuyta. Imaynapas kaypi tusukuy, kusikuy, imaynapas kawsay, pero chaymanta waqay chayamusunki. Satanasqa manam chayta nisunkichu. Allinmi kanki. Manam pasanqachu imapas. Yanqam chay, jaja. Mana. Iñikuy Bibliata. Tayta Dios tiempota quwanchik. Qamtapas qusunki. Chay kay kay aleluya kay kay Bartimeo ñawsa runa hina qampas kay hatariy. Hinaspaykim tarikunki. Tarikunkim ñañay. Imamantam qam kanki chaynalla? Hatariy. Akchiyniykim chayaramun nin Cristo. Cristo ña qanwanña. Hinaspam nisunki, qanmi kanki kanan testimonio. Akchiyniykitaqa manam churanaykichu, amén, chay mana pipas rikunanpaq mesa ukupi. Imaynam llaqtapas manas kanmanchu, manam huk sumaq runa wak muhu lawpi mana rikusqa kanmanchu. Akchiqa churanchik patapi. Qampas riqsisqam kanayki, riqsisqam kanayki. Kachkantaqmi huk, aleluya, huk hatun milagro. Aleluya. Qam aleluya, Hechos, Hechos 14. Kichay Bibliaykita imaynam apóstol Pablo paypas tarikurqa sasachakuypi. Pitaq karqa apóstol Pablo? Aleluya, apóstol nisqanya. Cristo qatikuq runa. Manam pay Cristowan purirqachu discipulunkuna hina, pero paymanmi Cristonchik, aleluya, chayaykurqa, qayaykurqa. Chaymi pay Chuya Espiritunwan huntaykuptin, pay milagrokunata ruwaspa pasarqa. Milagrokunata ruwaspa purirqa. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Chaymi kichaykuy imaynam ministerio karqa apóstol Pablopa. Chaymi ñañallay, Tayta Dios munan qamtapas uqariyta, hatarinaykita, Chuya Espiritun qusunaykipaq, qampas yanapanaykipaq. Imaynam Señorninchik Jesucristo yanaparqa sasachakuypi runakunata, mana ñawiyuqkunata, llakipi kaqkunata, Satanás unquchiqkunata, wañusqakunatapas hatarichirqa. Hinaspa discipulunkunapas chaynarqam. Paykunam chaskirqa Chuya Espiritunta. Aposento altopi ninmi, Pentecostés chayamurqa, chaypim kachkarqa Mariapas. Wakinkunam nin, kay palabrataqa predicanman qarillam. Amén. Pero Tayta Dios munan qaripas warmipas predicananta. Aleluya. Porque kunan tiempom kachkanchik tiempo de la gracia. Munas chaymi qamtapas suyachkasunki ñañay. Qamtapas uqarisunkim Taytanchik. Hatariy, iñikuy Cristonchikpi. Kay apóstol Pablo karqa hatun ministerioyuq. Paypas llakarisqa runakunata yanapaspam purirqa. Llapallan Discipulunkunam. Imaraykum Tayta Dios akllarqa? Runakuna yanapananpaq. Imapaqmi ñuqanchikpas kaypi kachkanchik? Runakuna yanapanapaq, paykunapaq mañakunanchikpaq. Hayka runakunas kay coronavirus nisqawan wañusqa hinaña kachkarqaku, mañakurqanchik, Tayta Dios sanuyarachin, achka achkata sanuyarachin, achka achkata. Qampas mañakunki, sanuyanki. Aylluykichu unqusqa, sanuyanqa. Amén. Kaypim kachkan apóstol Pablo, kay Listra llaqtapis pay, amén, kachkasqa, rikusqa, mana puriy atiq runata paypas tarirusqa Listra llaqtapi. Pay karqa misionero puriq, aleluya, Roma, Listra, purirqa, aleluya, Macedonia, purirqa Corintio, Galacia, llapa achka achka llaqtapi. Pero kaypi pay kachkasqa Listrapi. May risqanpim pay tariq unquqkunata, llakipi kaqkunata, hinaspanmi sanuyachiq Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Kaypim pay willakamuchkan, chaypis tiyachkarqa nacesqanmantapuni mana puriq atiq runa, mana puriy atiq runa. Riqsirankichikchu qam? Arí, kachkan achka runakunam. Nacesqanmantapacha mana purinkuchu, chakin mana allinchu. Paymi Pablopa rimasqanta uyarichkarqa. Amén. Suchu kaspapas, unqusqa kaspapas, ima allinmi Cristonchikpa qillqan uyarikuy. Amén. Allinmi uyarikusqayki. Allinmi Cristoman asuykusqayki. Entonces kay, amén, Pabloñataqsi qawariykuspan musyarurqa, aleluya, iñiyniyuq kasqanta. Ima allinmi iñiyniyuq kay. Sichu qam kanki rumi sunqu. Cristonchik llaqtanpi mana ancha obrata ruwayta atirqachu rumi sunqu kasqankurayku. Mana iñirqakuchu. Pero huk llaqtakunapi suyarqaku, hayakurqaku, sanoyachiway, yanapaway. Entonces kaypipas apóstol Pablo kachkasqa, hinaspa chay suchu runa, amén, aleluya, nirqa, ¿sabes imatam nirqa apóstol Pablo? Nirqa, hatarispayki, sayariy, sayariy, suchu kachkanki, sayariy, ñuqam niyki Cristopa sutinpi, sayariy. Pay sayarisqa, hinaptinsi chay runaqa hukta pawarispan puriyta qallaykurqa. Imarayku? Iñiynin kasqanrayku. Pablo chay llaqtaman chayamusqanta yacharurqa. Misionerokunaqa llaqtan llaqtanmi purin. Entonces pay uyarirusqa, apóstol Pabloqa milagrotas ruwan. Mañakuptinsi Tayta Dios obran, rirusaqyari. Rirus nisqa predicaptin hawarqa, hawarqa, hawarqa. Imaynaraq Tayta Dios sanuyarachiwanman, imaynaraq Tayta Dios vidayman hamurunman nispa. Chaynalla hawachkaptin apóstol Pablo hawaykurqa. Hinaspa nirqa, yaw, suchu, sayari. Chay ratuchalla sayarisqa, saltakachayta qallaykusqa, Tayta Diosta alabayta qallaykusqa. Tayta Diosqa milagrota ruwan suma sumaqta. Iñinkichu, ñañallay? Aleluya, iñiyari, aleluya. Imaynam Tayta Dios, amén, usan vidanchikta. Cristopi kawsaptinchikqa usan vidanchikta. Imaynam apóstol Pablopa vidantapas usarqa. Aleluya. Chaymi qam hatarinayki, ñañay. Imam qampa vidayki kachkan? Imatam qam ñakarichkanki? Imam qam preocupacionniyki? Imam? Aleluya. Tayta Diosninchik nin, hatari. Ñam akchiy chayaramusunki. Kunanmi akchiy chayamuchkasunki. Diosninchikpa qillqanmi akchiy. Cristonchikmi akchiy. Amén. Kay, aleluya, leesqanchikpi Isaías libropi, aleluya, nichkan kay pachaqa tutayaypi, Tayta Dios munachkan akchiypi puriq warmikunata akchinaykipaq. Ladunchikpim kay mundopi tutayaypi runakuna huchallapi, huchallapi. Qam akchiptiykim, rimapayaptiykim huchamanta lluqsinqa, unquymanta lluqsinqa, llakimanta lluqsinqa. Pero imaynam lluqsinqa? Qam kachkanki creyente, qam kachkanki cristiano, mana lluqsinkichu, mana hatarinkichu. Hatariy ninmi, aleluya, Tayta Dios kancharisunaykipaq. Hatariy, hatarispayki kanchariy. Pim kancharichiwanchik? Cristom. Paymi akchi, paywanmi akchinchik runakunatapas, paymi akchichiwanchik, chayta munan Tayta Dios. Cristo munan qam akchinaykita, ñañallay. Akchiy wasiykipi, amaña llakiychu, aguantay chay, amén, chay sasachakuykunata hinaspayki mañakuy Tayta Diosta niy, Taytay, yanapaway, yanapaway niy, manañam atiniñachu, yanapaway, aleluya. Manam Tayta Dios munanchu, nitaqmi pay ñuqanchikta, amén, kay pachapi churawarqanchik llakinanchikpaqchu, waqananchikpaqchu, mana. Ñuqanchik kanchik Tayta Diospa wawan. Pay voluntadninpi uyarikuchkanki kay qillqata, vidayki cambianaykipaq, hatarinaykipaq. Tayta Diosqa munan, aleluya, hatarinaykita. Imaynam kachkan profetakunapas. Amén, kay Isaías, hatun profeta, yachanki imaynam Daniel profeta karqa, aleluya, karu llaqtakunapi. Amén. Nabucodonosor rey, achka reykunapa ladonpi purirqa, Babilonia llaqtakunapi, mana llaqtanpichu, pero chay Babilonia llaqta hatun runakuna, yachaysapa runakuna karqa, pero kay José llapanmanta masta, masta yacharqa. Imarayku? Pay mañakurqa Tayta Diosta, yachayta quway, yachayta quway. Hinaspapas willakamushqa profetisa Débora sutiyuq. Imaynam kay Débora mana manchakurqachu, hinaspa guerraman rirqa, enemigonkunatapas ganachirqa. Aleluya. Tayta Dios vidanpi kasqanrayku. Hinaspa kachkantaqmi huk Bibliapi Ester, huk reina sutiyuq. Paypas nirqa, llaqtayraykum ñuqaqa batallasaq, wañunay kaptinpas hina wañusaq. Amén. Hatarirqa, hatarispan valikurqa llaqtanpaq. Chaymi ñuqanchik hatarispanchik valikunanchik Tayta Diosta. Llaqtanchikman kay palabra chayananpaq. Ayllunchikkuna kay palabrapi iñikunanpaq, vidan cambiananpaq. Aleluya. Chaymi ñuqanchik yachananchik, Cristo vidanchikman hamuptinqa lliwmi imapas cambian. Aleluya. Hamun, amén, kusikuy. Yaqa tutayaypi hina ñuqanchik purichkanchik, pero chayamun kusikuy. Aleluya. Aman qunqankichu, ñuqanchikmi kachkanchik kay tutayay tiempopi, sasachakuy tiempopi. Chay ukumantam Tayta Dios uqarisunki, ñañallay, akchinaykipaq. Imawanmi akchinki? Kay Diosninchikpa qillqanwan. Amén. Mañaykukusaq qampaq. Aleluya. Niy Tayta Diosta, Taytallay, akchiyta munani, uqarikuyta munani, hatariyta munani nin. Manam kayta munanichu kay llakillapi, kay arrinconada hina kachkani, ñuqa kachkani mana chakiyuq hina, mana ñawiyuq hina, ñawiyta quway, chakiyta quway, Taytay, uqarikunaypaq. Aylluykunarayku, wawaykunarayku, llaqtayrayku, Taytallay, salvawayku niy. Aleluya, aleluya. Salvay, Taytay, salvay. Wawaykikuna mañakuchkasunki. Yanapayku, imatam paykuna munachkan. Qanmi kachkanki chaypi, Taytay. Llakipayaykuy kay warmikunata. Taytay, qanmi munanki. Aleluya, achkinanta, akchinanta munanki. Aleluya, Taytay. Gloria kachun qanman, gloria kachun qanman. Qhaway taytay wak Huancavelica lawkunapi imayna warmikuna ñakarin taytay. Qam riqsichkankim wak Ayacucho lawpi, Cusco, Arequipa, Bolivia tukuy lawpi wakin warmi quechua rimaqkuna, kay runa simi rimaqkuna ñakarinku, hinalla chaypi, hinalla, pero qanmi kunan ninki hatariy nispayki, kunanmi ninki taytay, ñuqam qamta akchisqayki, kay tutayay tiempopim taytay akchisaqku ñuqayku, qanman qanman kachun gloria, qanmi taytay ñuqaykuwan, qanmi taytay, aleluya, sayarichiwankiku, manam qamqa saqiwankikuchu taytallay, qanmi ñuqaykuwan, graciastan quykiku, ama saqiwasqaykikumanta, aleluya, makiykiwan hapiwasqaykikumanta, llakipayakuwasqaykikumanta, taytallay, gracias, gracias kachun qanman ni, aleluya, gracias kachun qanman, gracias taytallay, Gracias, Jesús. Amén. Aleluya. Gracias huy taytanchikta. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Gloria a Dios. Amén. Aleluya. Tayta Diosninchik saminchasunki. Tukuy sunquywan qamkunata napaykamuykichik. Aleluya. Saludaykusunchik. Amén. Kaypim kachkan. Amén. Punomanta saludaykamuwanchik, Puno llaqtamanta. Así que ñaña turillay Rodrigo Gutiérrez, Tayta Dios saminchasunki, llapallan Puno llaqtapi kachkan. Aleluya, waka, gloria al Señor. Aleluya, obranchikpas runa simi, simi, aleluya, runa simikunata michiqkunapas kachkan. Aleluya, Tayta Dios saminchachun, wak sumaq obrata wak Puno lawpi, hinas saludanchik familia Carvajal, amén, hermananchik Lourdes, Tayta Dios saminchachun, Carmen Rodríguez, Tayta Dios saminchasunki, Jessica Vélez, paykuna, amén, quechua rimaqkuna kaypi kachkan, runa simi rimaqkuna, Jessica Vélez, Teófilo Alegre, Hugo Galindo, amén, Hugo Galindo, maymantaya kayakam Hugo Galindo, Tayta Dios saminchasunki, Tikyakuri, Guamaní, Luis Bendezú, Tayta Dios saminchasunki, Francisco Pillaca, Tayta Dios saminchasunki, amén. Aleluya, Cati Franco, Teófilo Alegre, Dionisio Vélez, Andrés de la Cruz, Tayta Dios saminchasunki, hermano Andrés, llapallan esposaykiwan, hermana Angélica, amén. Aleluya, Benjamín Ruiz, Aquilino Chuquisaca, aleluya, Aquilino, amén, Tayta Dios saminchasunki, aylluykita llapallanta Esmeralda Borde, aleluya, Manuel Inca, Elvira Pablo, Elvi Moyendo Laumanta, Albi, Albi, amén. Tayta Dios saminchasunki, Albi, Tayta qampas rimapayay runakunata, Cristowan akchi, amén. Taytanchikqa kayman ñuqanchikta kamachiwanchik akchinanchikpaq, mam tutay tutapi purinanchik, akchispa purinanchikta. Franklin Albedaño, Percy Leiva, Yance Quiña, Rufino Valera, amén. Gloria al Señor, hinaspapas, Esmeralda Borde, Mauro Soto de Lircay, Tayta Dios saminchachun, wak Lircay llaqtata, amén. Tayta Dios saminchachun, María Sánchez, amén. Aleluya, Miguel Auyani, Rafael Paitán, Tayta Dios saminchachun, Rafael, Giovanna Guaquira, Renzo Huanca, amén, de Buenos Aires, Argentina, Renzo, Tayta Dios saminchasunki, Renzo Huanca, amén, aleluya, gracias. Kayta comparte quechua rimaqkunaman Argentinapi chay maymin extranjeromanta hayakuqkuna kachkanmi, aleluya, Argentina, Bolivia, España, quechua rimaqkunaqa tukuy lawpim kachkanku, amén. Celia Yachi, kay llapallan Payarco, familia Payarco, Celia Yachi, Tayta Dios saminchasunki, Cirila Elías, Yanina Flores, amén, la familia Flores, amén, Remy Condori, Guillermo Guillermito, Tayta Dios saminchasunki, aleluya, kaypipas kachkan mas mañaykukunanchikpaq, amén, Diosninchikpa punchawninmi kan, día domingo, aleluya, 14 de junio, amén, kusisqam rikukunchik. Rosa Gavilán, Tayta Dios saminchasunki, Giovanna Guaquira, Giovanna Arotinco, Juan Huamán, Juan Huamán, Vilma Anampa, Eugenio Anampa, Humberto Unoc, la familia Unoc, llapallan Unokuna, Tayta Dios saminchachun llapanta, Renzo Tiance, Eduardo Gamboa, Ananías, amén, Ichipas, Ananía Ichipas, llapallan ayllunchikta, aylluykita, Huancavelica lawpipas, Tayta Dios saminchachun, Emilia Lezama, amén, Huancavelica lawmanta, zona 63, Tayta Dios saminchachun, qampas, Emilia, willanaykim, kay quechuapim kachkanchik, amén, vivopi, kay chiqapi, en vivo, amén, aleluya, kay domingo las 5 de la tarde, martes ninpipas kachkanchik, suma sumaq palabra lluqsichkan, 5 de la tarde, jueves, kimsa punchaw, hinaspapas Betel Radio, sapa punchaw lluqsichkan, 5 de la mañana, amañam infiernuman quechua rimaqkuna chayananpaq, salvo kananpaq, Cristo kuyan, kay runa simi rimaqkunata kuyawanchik, ñañallaykuna, turallaykuna. Entonces ña kunanqa chayaramun despediykukunaypaq qamkunamanta. Aleluya, marqaykuykichik llapaykichikta, un abrazo grande, amén. Aleluya, llapallanta wakwa, amén. Tukuy lawman chayasqanchikta, Ayacucho, Andahuaylas, amén, Cusco, Arequipa, acá Bolivia, tukuy lawman, amén. Aylluykunatapas saludakuni kunan punchaw uyarikuqkunata. Tayta Dios saminchasunkichik llapaykichikta. Amén y amén.